Сайаҕас сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо Уйгулаах Уус Алдан сиригэр Тойон Мүрү туонатыгар Саха сирин норуоттарын ахсыс төгүлүн ыытыллар спортивнай оонньууларыттан быһа эфиргэ холбонууга таҕыстыбыт. Үтүө сарынан күндү көрөөччүлэрбит, сабыс саҥа стадион Майаҕатта Бэрт Хараатынан саҥа күн биэри аан бастакытын бу стадионтан эпиирин саҕалыыр. Эһигини кытта бииргэ буолбут Сардана Худогизова уонна Джулус Иванов бу үүммүт күн эһиэхэ ситиһиилээх буоллун, күндү биһиги көрөөччүлэрбит. Билигин өҥүрүк куйаас сатыылаан турар кэмигэр хас биирдии киһи биллэн турар күн-дьыл туругун интириэһиргиир буолуохтаах. Оннук, холобур, Бороҕоҥҥо 34-33 градус куйаас турар. Биллэн турар, бу спортсменнарга эмиэ холобур сүүрэр игин спортсменнарга ыарахаттардаах оҕус буолуон сөп. Ото биир бэйэм мин эмиэ холобур ардаҕын наһаа кэтэһэм, кырдык өрүүкүүрэ буолар. Онто хорохтор этэллэр, кылгас сайымы кырдык итии буолара эмиэ ордук диэн. Ону эн холобура туох диэн эйиэхэ сөрүүн ордук ту биитэр куйаас буоллун ду? Мин санаабар Саха сирэ оттон куйааһынан аатырыахтаах, кылгас сайыммыт дии. Онон Кыһын наһаа тымныы, сайын былааны куйаас диир курдук дии. Это бile олох күүскэ барыта олох все по максимуму диye курдук нууччалыы судургутук эттэххэ дии. Бачча кылгас сайыммыт куйаас буолуохтааҕыттан биллэр. Ото бүгүн күнүс күн-дьыл туруга хайдах буоларый? Сахабыт сирин улуустарыгар ону халга эһиэханан биллэр эбит. ГИС Метео сайт суруйарынан халлаан туруга бүгүн күнүс киин улуустарга Бэрдьигэстээххэ 14, Намҥа Хүрбэкки, Покровскайга сүрбэ үс, Илин эҥэр Аммаҕа уонна Хаандыгаҕа 36, Бороҕоҥҥо сүрбэ аҕыс, Майаҕа сүрбэ алта, Чурапчыга 35, Ытык Күөлгэ 33, Уус Майаҕа 37 градус куйаас. Соҕуруу улуустарга Алдаҥҥа 19, Нерюнгрига сүрбэ. Бүлүү сүнньүнэн Бүлүүгэ уонна Үөһээ Бүлүүгэ сүрбэ, Ньурбаҕа сүрбэ биир, Сунтаарга 19. Өлүөнэ алын тардыытын Эдьигээҥҥэ Хүрбэ икки, Сангаарга 15. Арҕаа улуустарга Мирнэйгэ уонна Ленскэйгэ Хүрбэ үс, Өлүөхүмэҕэ 14. Халыма Ньигир улуустарга Зырянкаҕа уонна Орто Халымаҕа 19, Черскэйгэ 14, Уус Ньараҕа 30, Хонууга 13, Белай Гораҕа 11, Чокурдаахха 18. Дьааҥы улуустарыгар Баатаҕайга 17, Баатаҕай Ылыытыгар 19, Депутатскайга 13, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга Өлөөҥҥө уонна Сааскылаахха 17, Тиксиигэ 9 градус сылаас. Дьокуускай куоракка күнүс күүстээх ардах түһэрэ сабаҕаланар, тыал хотугулуу-илинтэн 3-8 метраҕа диэри түргэннээх, күүһүрэр кэмигэр 9-14 метраҕа диэри түргэннээх тыаллаах. Күнүс киин куоракка 25-27 градус итии. Майаҕатта Бэрт Хара аатынан стадиоҥҥа чэпчэки атлетика көрүҥэр тыҥааһыннаах күрэхтэһиилэр сарсыарда саҕаламмыттара. Бастакынан 10 000 миэтэрэҕэ эр дьон финальнай сүүрүүлэрэ саҕаламмыта. Стартка барыта 15 сүүрүк таҕыста, сарсыарда эрдэттэн температура 34 градус куйаас буолан, спортсменнарга ыарахаттардаах буолла. Сүүрүүнү хара маҥнайгыттан өрөспүүбүлүкэҕэ киэҥник биллэр быһый атахтаах Уус Алдантан Артур Бурцев баһылаан-көҕүлээн истэ. Ол эрэн түмүктүүр биэтэккэ кини күн охсуутун ылан бытаарбытыгар Мэҥэ Хаҥаластан Константин Драгунов ситэн чөмпүйүөн аатын сүктэ. Онтон Уус Алдан сүүрүгэ Артур Бурсов күрэхтэһии быраабылатыгар кэһии бэлиэтинэн күрэхтэн туораата. 400 метрини сүүрүүгэ Мэҥэ Хаҥалас хамаандатыгар иккис кыһыл көмүс мэтээли Егор Терентьев аҕалла. Кини бириэмэтэ 5,64 дэһэтэй сөкүүндэ. Аммаларга бастакы кыһыл көмүс мэтээли балтараа тыһыынча миэтэрэ дистанцияны 4 мүнүүтэ 2 секүндэ иһигэр сүүрэн быһый атахтаах Роман Алексеев аҕалла. Волейболга финал аҥарыгар киирсиигэ тыҥааһыннаах көрсүһүүлэр бара тураллар. Амма волейболистара Нам улууһун күүстээх хамаандатын кыайда. Аны от ыйын ахсыс күнүгэр финалга киирсиэхтэрэ. Саахымакка республика уон күүстээх хамаандата киирсэллэр. Нам саахыматчыттара күрэхтэһиини кыайыынан саҕалаатылар. Ол курдук Нам хамаандатын саахыматчыттара бастакы оонньууга Хаҥалас хамаандатын 3-1, онтон Мэҥэ Хаҥаластары ол кэнниттэн Таатталары үс аҥаар, ахсаан аҥарынан кыайталаата. Бэҕэһээҥҥи күн түбүгүнэн гира спордун Уус Алдан хамаандата инники күөҥҥэ таҕыста. Иккис миэстэҕэ Чурапчы хамаандата, үһүс Дьокуускай. Өссө тыҥааһыннаах күрэхтэһиилэр иннибитигэр. Саха сирин норуоттарын күөн көрсөр, күүстэрин холонон көрөр бу улахан оонньууларыгар бүтүн дьиэ кэргэнинэн кыттар бу олох сэдэх көстүү. Оннук. Онон күндү доҕоттор билигин биһиги биирдэлээхпит Ньургияна Егорова бэлэмнээбит матырыйаалын болҕойуҥ. Мини-футболга бөлөхтөн тахсыыга Уус Алдан Ньурба хамаандатын кытта күөн көрсүһэр. Бу былаһааккаҕа Федоровтар дьиэ кэргэн Үс уолаттара үһүөн оонньуулар. Интэриэһинэй диэн баар Федоровтар түөрт оҕолуун, ийэлиин, аҕалыын бары быйылгы оонньуу кыттыылаахтара. Онтон кыра уоллара Афанасий Россияҕа высшая лига чемпиона. Уус Алдан сборнайгар үс бырааппыт уже үс спортивнай оонньууларга барбыт бары. Бары бииргэ оонньуубут. Балтыбыт буоллаҕына бу оонньууга баскетболга бар. Билин буола бу футбол буола турар. Бастакы командабытыгар биһиги иккиэбит. Хаамы кыра бараппыт бар, Афанасий, уонна мин Иван. Тон пока не буду үчүгэй. Иккис команда вот эмиэ бүгүн эмиэ иккис команданы эмиэ тахыахтаах. Остан сыалбы сорукпут диэн полуфиналга тиийэр икки команданан. Онон отон бэйэ-бэйэбитин ровно көрсүөн киирсиэхтээхпит. Аҕатын үөрүйэхтэрин батыһан Иван футболунан 2000 сыллардаахтан оонньуур, бырааттара кинини батыһан кэккэ ситиһиилэрдээхтэр. Кыра уол Афанасий мини-футбол сулуһа, Заря хамаандатын хапытаана. Россия таһымыгар кыттар спортсментан биир дойдулаахтара бастыҥ оонньууну күүтэллэр. Футболистар истэригэр кини Афра диэн аатынан биллэр. Тюменьга оонньуу жуппут би команданы кытта, ону Афра диэн бразилец бара, Афранио диэн. Мина Фоня диэн Афра диэн хос аатта испиттэрэ. Мен бар мини-футболга нападающий защитник хох, ол универсаллар бары. Онтон мин бэм хөблүүн, конечно, любой футболист гол киллэрин хөблүр. Ол иһин ньиэр оонньуурбун, конечно, ордоробун будан. Түөрт оҕолоох Федоровтар спортивнай дьиэ кэргэн. Бороҕон оонньуутугар биирдии бэйэлэрэ кыттыгастаахтар. Аҕалара Афанасий Афанасьевич оонньуу уотун Түүлээхтэн квадроциклынан аҕалла, ийэлэрэ Валентина Васильевна субуотунньукка кыттыста. Ото биһи дьиэ кэргэн биһи эһээбититтэн саҕаланар. Афанасий Иванович Федоров диэн биһи эһээбит 52 жыл учууталлаабыта. Кини отличник физкультуры СССР знактаах этэ. Манна бу первая көһөөлөр знамяны физрукту хүллэн албыта, бэйэтэ ветеран войны, икки орденнаах. Уонна тыйта оҕолорбун оҕо дьахтариттен тоннар спортка уһуян оҕолор это футболи, футбол, сүүрүү, саахмат. Давай, давай, Уус Алдан! Төрөппүттэр оҕолорун тустарыгар долгуйаллара биллэр суол. Ол эрэн күрэхтэһии хаамыытын былаһааккаттан буолбакка, күүрээннээх киирсиилэри дьиэлэриттэн олорон көрөллөр. Хоро-хоро күрэхтэһиилэргэ паапабытын иинин мээнэн гырбаппыт, кыбыстан долгуйан иин, хатаан ньооппут, хаябаппыт инне куду. Аа, онну кудуга. Эссе дойдубутугар буола кеме ньурга ырахан байбыт. Бу курдук тиэргэҥҥэ спорт араас көрүҥүн тэҥинэн оонньоон, оҕолор билигин Саха Олимпиадатыгар дойдуларын чиэһин көмүскүүллэр. Мурун бүөтэ Галина Амма оонньуутугар саахымакка төрдүс миэстэҕэ тиксэн турар, быйыл оонньуу саҥа көрүҥэр баскетболга холонор. Спартакиадаҕа үһүс төгүлүн кыттабын. Намҥа шахматтаабытым, Аммаҕа шахматтаабытым, онно бу үһүспүн баскетболлаатым. Манна шахмат эмиэ баар дии. Баар, аха. Эдэр оҕолор бааллар уже. Эдэр оскуола оҕолоро уже миигин кыайаллар. Аны баскетболга уруккуттан дьоппумаҕарабын. Намҥа эмиэ баскетболга киирбитим, отборочнайны Аммаҕа эмиэ киирбитим, но оонньооботоҕум. Шахматы таллараллар да. Спартакиада историята бу ыалга өссө 80-ус сыллартан саҕаланар. Оччолорго аҕалара сүүрүүгэ кыттыбыта. Оҕолор спордунан үлүһүйүүлэрин аны сиэннэрэ салҕыыллар. Юра Федоров кожаный мяч республикатааҕы первенство кыайыылааҕа, сотору кэминэн Иваново куоракка Россия күрэхтэһиитигэр барыаҕа. Бу курдук Федоровтар бүтүн дьиэ кэргэнинэн спорду, чөл олоҕу өрө туталлар. Нюргуяна Егорова, Артем Алексеев, Бороҕон. Өссө төгүл үтүө сардан күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү биһи биэриибитигэр ыалдьыттыыр Хаҥалас улууһун спордун управлениетын салайааччыта Юрий Никифоров, ону тэҥэ Хаҥалас улууһун командатын хапытаана Павел Мартынов. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Юрий Юрьевич, дьэ кэпсээ, хамаандаҕытыгар хас киһилээх кэллигитий? Уопсайа быйыл 87 спортсменнаах кэллибит, 87 путевканы ыллыбыт. Онно 14 көрүҥҥэ 16 зачетный зачет ылыахтаахпыт. Ол көрүҥнэргэ бартыгар спортсменнарбытын аҕаллыбыт. Онтон хас көрүҥ аайы үчүгэй күүстээхтэр да бааллар. Оннаттан путевка ылбыт уолаттар үксүлэрэ күүстээхтэр буолла холобура диэбит курдук. Олор быстарыгар бары билэргэ курдук ыстаныыга лидеринэн хыллыбыт Олисова Валерия. Бу оҕунан ытыыга билиҥҥи лидердарбыт Саха сирин лидердарыгар киирэ сылдьар Юлия Маркова, Павел Мартынов, республика чемпиона буолбут Владислав Васильев Владислав туохха Москваҕа үөрэнэ сылдьар. Ону таһынан боксаҕа Пшенников Николай кэллэ, Новосибирскайга үөрэнэ сылдьар училищеҕа. Ону таһынан оттон тустуктарбыт ити Андрей Ларионнаах, Иванов Даниллаах бу ааспыт Манчаарыга хапсаҕайга абсолютнайга бастаабыт Иванов Данил кэллэ, ыарахан ыйааһыҥҥа. Ону таһынан шашка, шахмакка биһиги эрэл эрэллэрбит, эдэрдэр да бааллар, саастаахтар да бааллар. Онтон осенан команд мин үөрэрим диэн командабытыгар бары улууспутут, улууспут бары нэһилиэктэриттэн бартыттан бааллар. Холобура биир эрэ нэһилиэк буолбакка эрэ ол онтуката киһини үөрдэр. Оннуттан бу кинилэри бэлэмнээрибит быйыл хаһааҥҥытааҕар даҕаны элбэх бу биһиги аҕа баһылыкпыт Олег Валерьевич уонна уопсайынан администрация хаһааҥҥытааҕар да элбэх үбү көрдө. Ол иһин быйыл бу аҥардас спортсменнар бэлэмнэниилэригэр кинилэр доруобуйаларын харыстаан, витаминизацияттан саҕалаан бу кинилэр хайдах дьарыктанар условияларыгар тиийэ максимум көрө сатаатыбыт, оттон төһө кылларынан. Онон бээлэр спортсменнар оттон бээлэрин кыахтарынан мин санаабар бу бээлэрин улуустарын чиэһин көмүскээн кыттыахтара дии саныыбын. Сүүмэрдээһин биллэн турар эбиһээт биһиги бэйэбит принциппыт диэн сүүмэрдээһиҥҥэ эбизээт внутренний бастакы улууспут иһинээҕи чемпионаты ыытаһын. Онтон бу кэлин дьарҕаа баар эрдэҕинэ ити олус ыарахан этэ чемпионаттары ыытар. Ол иһин оттон араастаан оннук туох аһаҕас туох выход буламмыт күрэхтэһиилэри, спаррингнары оҥороммут, ким күүстээҕин быһаараммыт кинилэри аҕалтаабыппыт. Ол спарринг оҥорорбутугар бу бэйэбит студеннарбытын, бэйэбит спортсменнарбытын аҥардас бу саха сиригэр эрэ баар буолбакка бу хоҕуру үөрэнэ сылдьар студеннарбыт иин кэлиилэрин барыларын төлөөн туран бу ким күүстээҕин ол кинини таллардахпыт. Онно бу барыларыгар чисто барыларыгар шанс биэрэммит бары кыттыахтаахтар уонна бары ким күүстээҕи таланнар кинини ыламмыт кинини кытыннардыбыт диэххэ сөп. Хэп ото бу билэн турар хас биирдии хамаанда бары дьэ маннык таҥастаах формалаах буолар дии. Ол туһунан эһиэнэ бу көрдөхпүнэ олус дьэрэкээн, тупсаҕай көстүүлээх, хайдах оҥоһулунна? Бу историята 2019 сыллаахтан барар. 2019 сыллаахха бэҕэт көрөргө курдук бу манныгы тиктэрэммит бу дизайнын бэйэбит специалистарбыт ити Максим Дмитриевич, Виталий Николаевич онно үлэлии сылдьыбыт уолаттар айбыттара. Онно бу фонугар көрөргө курдук бу кэннигэр Хаҥалас эмблемата бар. Хаҥалас диэн сахалыы суруктаах, футболкатыгар эмиэ оннук суруктаах, бичиктээх буолар холобура. Онно дьиҥэр бастакы туохха кини фон эрэ курдук этэ, маннык көстөр көстүбэт. Оннотон арыы атына диэн холобура бу бэйэбит официальный былаахпыт уонна гербэбит бар. Холобура бу туохха бартыгар. Павел ханнык көрүҥҥэ кыттаҕыный? Бэйэм охса көрүҥүгэр кыттабын. Блогун блог охсааннан ытабын. Хас буолан кэллигитий бу көрүҥҥэ кытта? Охсааҕа биһи хамаандабытыгар түөрт киһи баар. Көрүҥмүт икки, икки көрүҥҥэ арахсар классическай уонна блочнай диэн охсааҕа. Онно хас биирдиигэ хас биирдии көрүҥҥэ биирэр киһи, биир дьахтар көрүллэр. Онон састааппыт полнай. Барытын дьахардаах туу бэлэмнии ааспыппыт. Сыл курдук буолла диэххэ Республика сборнайын кытта дьарыктанан Россия күрэхтэһиилэригэр эмиэ күрэхтэһэн кыттан миэстэлэһэн бэлэм сылдьабыт. Тренер буоларыҥ быһыытынан хас оҕону дьарыктыыгыный? Тренер буоларым быһыытынан бэйэм оттон Дюшаҕа хүрбэттэн тахха оҕолоохпун. Үс группа баар. Онтон 11 хастарыттан тоҕолору дьарыктыыбын. 11 хастарыттан улахан оҕолору. Бэйэм сайынын оттон дьарыктаан таһаарбыт оҕолорум онто икки маастар баар, кандидаттар бааллар эмиэ. Оттон хин результатым үчүгэй республика. Оҕолорум республика сборнайа района олороллор. Махтанабын, кэпсээҥҥит иһин уонна эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Саха дьоно отунан-маһынан айылҕа күүһүнэн эмтэнэр үгэспит өбүгэлэрбититтэн кэлбитэ. Аҕа уһаны сыллартан саҕалаан Гурий Иванович Турантаев уопсайа түөрдүн тыһыынча кэриҥэ киһини эмтээн атаҕар туруорбута. Кини дьарыгыран өрөспүүбүлүкэҕэ, ону ааһан Россияҕа киэҥник биллэр ытыктабылга сылдьар норуот эмчитэ буолар. Кини биллиилээх гимнастка спортсменкалары Алина Кабаеваны уонна Лейсан Утяшеваны эмтээбитэ. Бу Гурий Иванович кэргэнэ Харатина Степановна хас биирдии эмтэнээччини кэлбитин испиэктээн иһэр эбит сурунаалга ааттарын, хас саастаахтарын, туга ыалдьыбыттарын уонна хантан сылдьалларын. Онтуота көрүн эрэ бу түөрт сурунаал толору. Аха, сөп. Оны бу маннык көрөөччүлэр көрүөхтэрин сөп. Үгүс киһи махталын ылбыт норуот эмчитэ Гурий Иванович Турантаев кинини норуот эмчитэ эрэ быһыытынан билэллэр. Ол иһин бу тас өттүн норуот эмчитин кимнээҕи эмтээбитин иин көрдөрө сатаатыбыт. Онтон ити иккис залга буоллаҕына дьиэ иһин курдук кини личнэй олоҕун эмиэ дьиэ кэргэнин, төрүччүтүн иһин киллэрдибит. Гурий Иванович сүрэҕин аҥаарын кытта үйэ аҥарыттан ордук кэмҥэ олорбуттара. Алта оҕоҕо күн сирин көрдөрөн уопсайа 18 сиэн, биир хос сиэннээх. Оҕолорун кыра эрдэхтэн кыыс уол диэн араарбакка үлэҕэ буоллун, булка буоллун мэлдьи илдьэ сылдьара. Луга оһох оннооҕор тайах булдугар кытары дьэһэ Балыгы куобаҕа этэ да барбаккын. Олох кыра эрдэхпититтэн куобахха туһахтаан игиннээн чэ балыгы сайыҥҥы кыһыҥҥы муҥха, илим, туу итини барытын олох ити олох оскуолатын барытын ааспыппыт биһиги. Чэ олохпутур туһалыыр бөҕө буоллаҕа дьи. Аны биһи аҕабыт эмтиир буолан биһи дьоммутугар наһаа элбэх киһи кэлэр барар этэ. Ону куруук чэ барытын ийэбит барахсан били көрсөн, чэйдэттэн барыларын сылаас үүттээх чэйинэн куруук кини толор астаах буолар этэ. Быыстапка Татьяна Афанасьевна Гоголева көҕүлээһининэн турда. Гурий Иванович кэргэнинээн ыалдьытымсах саха ыала буолаларын быһыытынан быыстапкаҕа кэлбит дьоҥҥо чаага чэйинэн, арыылаах алаадьыннан күндүлүүллэр. Быыстапкаҕа киирээт кини туттубут самоваргар киһи хараҕа тута быраҕыллар. Манна туттубут маллара, үгүс ахтыылар, хаһыакка суруллубут ыстатыйалар, докумуоннара, тус архыыбыттан хаартыскалар онтон да атын дьон дьүүлүгэр турда. Кини оҕолоро бииргэ үлэлээбит дьоно, биир дойдулаахтара үйэлэргэ аатын ааттата туруохтара. Бороҕон сиригэр уотугар ыытыллар бырагырааманы билиһиннэрэр эбит буоллахха, бүгүн сэттис чыһылаҕа сарсыарда тоҕус чаастан тустуу, ону тэҥэ тардыныы, баскетбол, шахмат, дуобат, дьахталларга волейбол, остуол тенниһэ, уонна тоҕус аҥаар чаастан мини-футбол. Буолуоҕа онтон уон чаастан оҕунан ытыы, ипподром чараҥҥа буолуоҕа уонна булдьаннан ытыы, спортзалга Тулунаҕа уон чаастан спортинг бар, 11 чаастан гиирэни көтөҕүү, ону тэҥэ тустуу. 12 чаастан бокса, Майаҕаска, итиэннэ биэс аҥаар чааска аэробика Майаҕатта Бэрт стадиоҥҥа буолар. Ону тэҥэ биһиги ханаалбыт тоҕус чаастан чэпчэки атлетиканы сырдатыаҕа, Якутия хүрбэтүөт ханаал тоҕус аҥаар чаастан мини-футболу көрдөрүөҕэ. Онтон Маман ханаалга 10 чаастан эр дьоҥҥо волейболу, онтон НВК Саха 12 чаастан тустууну көрдөрүөҕэ. Онон биһиги ханаалбытын кытта бииргэ буолун күндү көрөөччүлэрбит. Үгүс дьон холобура мен билэр дьонум ыйыталлар, билэ холобур Дьулус Маман ханаал хайдах ханна көрөбүтүй диэн дии. Биллэн турар биһиги сыһырыбытыгар эһиги көрүөххүтүн сөп. Онно үс канал тэҥинэн барыта бар. Якутия хүрбэтүөт, НВК уонна Маман канал онно кирэҥит эһиги көрүҥ диэн ыҥырабыт күндү көрөөччүлэрбитин. Ону тэҥэ оонньуулар чэрчитинэн биллэн турар култуурунай тэрээһиннэр араас буолаллар. Ону ол курдук хасырды 10 чаастан араас быыстапкалар, мастер-класстар, Майаҕатта Бэрт Хара стадионугар буолаллар. 11 чаастан литературнай фестиваль Куорсун диэн ааттаах Нэлээн сиригэр уотугар ыытыллыаҕа. Онон көтүтүмэн күндү көрөөччүлэрбит үрдээх элбэх тэрээһиннэр күнтэн күн буолаллар. Ото бу эрэ буолбакка, мантан да араас атын тэрээһиннэр эмиэ ыытылла тураллар. Холобур үҥкүү бүтүү, киэһэҥҥи түгэрэ дьарычакка дии араас эмиэ сирдэринэн бааллар. Уонна оттон күндү көрөөччүлэрбит биллэн турар бу нэдиэлэҕэ бары бу этэргэлы дьон норуот этэринэн Саха Олимпиадата хайдахтаах курдук бары кэтиибитий, маныыбытый, хайдахтаах курдук бэйэбит биир дойдулаахтарбытыгар ыалдьабытый дии. Эн ханнык команданы ордук ардана маннык тон ыалдьаҕыный кинилэргэ? Ото мин бото быс булан үчүгэйдик күрэхтэһиилэр көрбөккө сылдьабын эрээри да буоллар. Үлэ, үлэ, үлэ диэ. Үлэ мин төрөөбүт дойдубар Хаҥалас улууһугар ыалдьабын. Дьэ, хас биирдии киһи тон ыалдьар хамаандалаах буолуохтаах, онон күндү көрөөччүлэрбит, эһиэхэ биһиги тон күүстэ-уохта кинилэргэ этиҥ, эһиги эппит саныыр санааларгыт бу спортсменнарга кыах буолуохтара биллэн турар дии. Уонна оттон күнү көрөөччүлэрбит уонна бары спортсменнарга бары сэмэйдик баҕарыаҕын ситиһиини ким күүстээх, ким бэлэмнээх ол кыайдын! Киэҥник кэпсэммит, суон сураҕарбыт бу Тойон Мүрү туонатыгар Уус Алдан сиригэр иккис төгүлүн ыытыллар спортивнай оонньууларга анаан бу баарҕай улахан стадион тутулунна дии Дьулус. Эн көрдөххүнэ хайдай? Мин көрдөхпүнэ наһаа үчүгэй, барыта саҥалыы, аныгы, аныгы бу туохха барытыгар эппиэттиир ирдэбилгэ. Онуттан холобур бу оонньуу кэнниттэн манна олохтоохтор кэлэн үрдээх сүдүк сүүрэн-көтөн, дьарыктанан, механикпараттан холобур инники оонньууларга бэлэмнэнэллэригэр эмиэ төһүү күүс буолар бөҕө буоллаҕа дии. Онуттан үрдээх сүдүк бу биһиги холобур олоробут, бу холобур били оппут эмиэ тура сылдьар диэх уонна хадыр барда сибиэһэй сабыс саҥа киэбили киириэн тыытан куттанар отон биһи холобур маннык олорбуппут биир нэдиэлэни быһа холобур быһымнаҕас ти биһи былаана арыыга бырайыакка хаамыска ханан көрүй Кырдьыктаана айуа я дии курдук бу Арыыга проекти саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания тэрийэн ыыппыт Арыыга бырайыага былырыын көрөөччү киэҥ биһирэбилин сэҥээриини ылбыта. Онтон быйыл иккис төгүлүн ыытыллар онно. Онуоха эн өскөтүн көрөөччү сэҥээрбит, биһирээбит буоллаххына, уонна бэйэҥ кыаххын тургутан көрүөххүн баҕарар эбит буоллаххына, бу көрөр электроннай аадырыска бэйэҥ сайаапкаҥ хайаан да ыыт, эйигин кытта хайаан даҕаны сибээстэһиэхтэрэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит кытаатын кытарчы көрүн, ханна баҕар хаһан баҕар биир бастакынан кыттарга эһиги күһэллиҥ диэн ыҥырабыт. Оннук салгыы былырыыҥҥы түгэннэртэн арыыга реалити-шоу. Бу күрэххэ Эркаан кыһыылаахтык хоттордо, кумаҕын уутун үчүгэйдик сүөккээбэккэ куппута, үрдүк сыыр сатаммата. Оттон Мичил мээчигэ сүүрүөхтээх сирин атаҕынан тэпсэн кэбиһэн, оллур-боллур кумахха иҥнэн хаалла. Болор бу. Гынан баран ыныр кыһылаах, кыһыйаҕай турабын. В этэргилы в шаге от финала тохтон хааллым. Ладно, ханна ортотор кэлэн баран хотторбутум буолар дии. Манна үс күүстээхтэргэ кэлэн баран финалга киирбэккэ хаалааллым. Кыһылаах. Кыһылаах. Тоһун бир бу проектка ынырыгын диэн махтанабын. Тоҕо диэтэххинэ элбэх доҕоттордоннум. Доҕоттор бар буллар, товарыстар бар буллар. Кэлин антах на воле диэбиккэ дылы эмиэ билсиэхпит. Сибээспитин өтөрбөппүт. Онтон самое главное диэн бэйэм холонон көрдөһөм дьэ. Маннык дикий, дикий условияҕа аһа-уохха ассоох дии курдук. Телефоннарбыт да суохтар, туох да суох, онно иһин биир аччык, аччык, аччыкты-аччыкты кэлэн күрэхтэстибит. Бүгүн хомойо хотторалым. Күнү көрөөччүлэрбит өссө төгүлүтүө сарданан саҥа күнү биһиги биэрибитин кытта тэҥҥэ көрсүн уонна саха телевизионун кытта бу күнү көрсөргүтүгэр эһиэхэ биһиги махтанабыт. Онтон биһиги Майаҕатта Бэрт Хара стадиоҥҥа кэлэн олоробут үрдээх үчүгүйдүк манна наһаа үчүгэй арыллыы буолбута үгүс дьон сэҥээрбит, сэргээбит. Мин биир бэйэм онтон бу телевидение нөҥүө көрөммүн эмиэ астынным. Эн Хардана ханна көрбүккүнүй? Аты мин биһи биллэн турар журналистар кэлэммит үлэлээбиппит. Оннук күөх экран Саамай тугу бэлиэтии көрдүн холобур? Арыллыыга. Олус үчүгэй этэһэп, арыллыы онна отон хаамай бэлиэтээн көрбүтүм диэн автономия төрүттэммитэ 100 сылыгар аналлаах 100 норуот маастара тигэн айан таһаарбыт 100 сонноох соно киирбитэ, он тэҥэ 100 мас чорооно. О, көрүөхтэн олус кэрэ этэ, уонна да биллэн турар холбор бу режиссер эмиэ бэйэтин маннык билэ туохтарын диэххэ сөбүй кистэлэҥнэрин, холобура Уйбаан Белолюбскай эмиэ көрөннөр үгүс дьон соһуйбут буолуохтаах дии. Уйбаан Белолюбскай кытта кулунчуктаах оҕо киирбитэ олус үчүгэйдик көстүбүтэ. Онон дьэ, күнү көрөөччүлэрбит салгыы биһиги биир идэлээхпит бэлэмнээбит материалыгар болҕойуҥ. Ыраахтан-чугастан мустубут ыалдьыттар ордук кулунчук оруолун толорбут уолу талисман буолбут ыччаты сахалыы сону кэтэн тахсыбыт сүүс киһини астына көрдүлэр. Бу дьону көрөөччүлэрбитигэр анаан билиһиннэрэбит. Кулунчук оруолун Егорка диэн уол толордо. Кини гражданскай сэрии геройа Гаврил Егоров аатынан Мүрү маҥнайгы нүмердээх орто оскуолатын үөрэнээччитэ, актыбыыһа уонна спортсмена. Миигин соҕотохтуу Далаана диэн кыыс үөрэппитэ. Быстаан үҥкүүлүүрбэр барытын атын үҥкүүлэрбин барытын үөрэппитим. Онтон хаамай куттала ити туох миигин көтөҕөллөрүгэр үөһэ илиилэринэн. Онтон кэнники уже үөрэммитим уонна ылыммытым. Бүтэһигэр уонна уже свободно үҥкүүлээбитим. Онтон театрализованнай дьүһүйүү ыһыах диэн кэрчигэр сахалыы таҥастаах сүүс киһи сэлэлии хааман киирбитэ. Манна улууспут биллэр маастардарын тигиилэрэ дьон-сэргэ биһирэбилин ылла, ол маастардартан биирдэстэрэ Иван Окоемов буолар. Бу хэтте тикпит соннорбун дьон дьүүлүгэр таһаардым. Уонна бу хаамай дьоннор сөхпүттэрэ диэн бу Майаҕатта бэт хара обраһын ортотугар туран дьэ киһи бөҕөтө бу спартакиада открытиетын бүптүҥ этэ дьэ Быдьаһа хаацка түстүлэр. Олох киһи буһан-хатан нэһиилэ турда. Оны бу дьон бөҕөртө астыммытыттан бэйэм да үөрэбин. Бу бырайыак ааптара Екатерина Башкарева кини бырайыагын култуура салалтатыгар көрдөрөн өйөбүл булан, маастардары түмэннэр Саха Республикатын сүүс сылын көрсө үлэ саҕаламмыт. Оттон дьүһүйүү режиссера сценарийга этиилэрдэ киллэриҥ диэбиттэригэр киллэттэрэн, түмүгэ оонньууларга көһүннэ. 100 сон биһиэхэ олох быйыл олоххо киирэр, маастардарбыт тиктиннилэр. Онон, баһаалыста, дьэ, церемония открытия бырайыагы киллэриэхэйин диэммит этии киллэрбиппитин наһаа үчүйдүк бэһэ Майаатта Бэт Хара стадиоҥҥа биһиги бу бырайыак кыттыылаахтара 100 сонноох норуот маастардара, иистэнньэҥнэр, далбар хотуттарбыт үрдээх үчүгдүк кыттыыны ылбыттарыттан биһиги астынныбыт. Итиэннэ оонньуулар арыллыыларын өссө биир солуһунан талисман буолла. Уонтан тахса киилэлээх мааска иһигэр Платон Стрекаловскай саһа сылдьан дьону-сэргэни сэргэхситтэ. Кини талисман буоларын өссө Саҥа дьыл инниттэн билбит. Ыарахаттары сүбүтүм диэн оттон таҥаспытыттан туох ыйааһыннаах улахан онтон талисман оннук буолуохтаах диэн оннук костюмернай костюмернайдер оннук диэн баарын этэннэр туохтаан уже маннык уларытыллыбат диэн. Оннынан икки аха баайан биэрдэхтэр маннык шей баатык оннук сылдьар бэйэтэ. Этэргэ маннык маннык кыннахпына даача маннык бааннахха сүтүк бааннаххына хаябат. Халбаҥнаабат да. Аа халбаҥнаабат да хаябат да. Бу бэйэм коллегам оҥорбута. Прокопий Холодильников бигүүллүүбүт. Оны кини эскиһинэн бу шөбаатык шөбаат оҥорбуттар. Онон Уус Алданга үс саҥа сулус сандаарда, инникитин да бу дьоммут уопсастыба олоҕор көхтөөхтүк кыттан, дьону-сэргэни үөрдэ турдуннар. Өссө төгүл үтүө сардан күндү көрөөччүлэр биһиги билигин Күлүмнүүр аатынан култуура киинигэр кэлэн турабыт. Манна биллэн турар араас быыстапкалар тэриллэн үлэлииллэр. Ол быыһыгар олортон биирдэстэрэ саха тыллааҕа барыта истибит Владислав Коротов бэйэтин коллекцията баар. Үтүө сарданан Владислав Петрович. Үтүө сарданан. Аха. Дьэ көрөөччүлэргэ кэпсиэххэ эрэ манна эн дьон биһиэбилигэр ханнык быыстапканы туох коллекциятын таһаардын? Биһи бу Уус Алданнар коллекционердарын түмсүүтүн умсулҕан түмсүүнү кытта бииргэ үлэлээппит ыраатта. Алта төгүл республика коллекционердарын выставкатын сийиэһин ыыппыппыт Дьокуускайга. Онно кинилэргэ куруук манна кэлэбит, үөрүүнү кытта. Мин бэйэм ийэм Уус Алдан буолан эмиэ манна дойдум курдук саныыбын, манна алта сыл үлэлээбитим учууталынан. Ол иһин үөрэ кэлэбин наар сэргэхсийэ. Бу спортивнай хаччыларым коллекцията, спортка сыһыаннаах хаччылар. Бу хомойуох иһин бу халлаан итии буолан ити түһэттээн хааллар. Холобур бу Хебескэ үс хүрбэ хэтте ыллааҕы хаччыта. Бу билиҥҥи Россия хаччылара бу Сочи Олимпиадатыгар уонна футбол чемпионатыгар анаммыт. Онтон бу таккыахтааҕа эрээри кыайан таххыбатах проект быһыытынан оҥоһуллубут хаччылар. Уонна ити Мальдивы, Суринам, Тонга, Самоа, курдук дойдулар, Фиджи арыыта, Сингапур, бу Кения аатырбыт сүүрүктэрдээх. Бу Корея Олимпиадата Пхенчхан гена бу Кытайга буолан ааспыт Олимпийскай оонньуу хачыта. Бу Армения холобур гроссмейстердара Тигран Петросян. Онтон бу лотерея билеттара эмиэ спорка сыһыаннаах мин туохтаатым потом техническай көрүҥнэргэ туһуланар урут сэбиэскэй кэмҥэ досааф лотереята диэн ыытыллан онтон киирбит бу техническай көрүҥнэр хайыннарыыга барыта спорт. Онтон бу аан дойду чемпионатыгар ыытыллыбыт ыытыллыбытыгар онно таххыбыт евро хаччылар. Бу ноль диэн дьиҥэр атыыга тахсыбат, атыылаһыллыбат, только сувенирнай. Ага. Онтон мин холобур журналист быһыытынан бу 21 сыл үлэлиибин. Ол иннинэ учуутал этим. Сүүрбэһэттэ тулаайах оҕолор в основном иитиигэ үлэлээбитим. Детдом директорыгар тиийэ. Онтон кэлин бу идэбин уларытаммын «Спортивная Якутия» диэн хаһыат баарын наҕан Сергей Шишигин главный редактор миигин ыҥыран онно литературнай редакторынан киирбитим. Онтон ыла бу 21 сыл устата спорт эйгэтигэр сылдьабын. Ону бу араас күрэхтэһиилэргэ сылдьыбыт биэрдьиктэрим манна сороҕо бэйэм холобур Олимпиадаҕа Пекиҥҥэ сылдьыбытым спорт министерствота ыытан уонна түөрт төгүл тустууга аан дойду чемпионаттарыгар Турцияҕа, Америкаҕа сылдьыбытым. Онтон бу манньыаттар бэйэм холобур ди кумааҕы хаччыны 16 сылтан хомуйабын, ол 6 сыл устата. 105 дойдуттан икки аҥаар тыһыынчаттан тахха кумааҕы хаччы баар. Инньэ мин валютнай миллионербын диэххэ араас араас хуумалаах хаччылар бааллар. Онтон бу манньыаттары буоллаҕына эмиэ 205 дойдуттан 15 тыһыынчаттан тахха араас манньыат баар. Онтон бу манна аҕалбытым спорка сыһыаннаах. Араас дойдулар бу холобур 1964 сыллаахха Токиотааҕы Олимпиадаҕа Бихахайриттан мантан Дмитрий Петрович Коркин, Валерий Пантелеймонович Кошнев бара сылдьыбыттар, Иван Семенович Кычкин диэн журналист. Олор сылдьыбыт Олимпиадаларын хаччыта памятнай. Уонна аннараа өттүгэр ити Россияҕа таххыбыт араас эмиэ Олимпиадаҕа аан дойду чемпионатыгар анаммыт бу Кытай туоҕун Олимпиадатын хаччылара. 2006 сылтан Сунтаарга буолбут спортивнай оонньуу хаҕаттан кинигэ таһаарыытынан дьарыктанабын. 16 сыл устатыгар мин бу ааспыт нэдиэлэ таххыбыт кыра брошюрабын аахтахпына 104 кинигэ буолла. Бэйэм автор, автор составитель уонна редактор быһыытынан бэлэмнээн таһаарбыт кинигэлэрим. Сунтаар спорда диэн бу хаамый бастакы кинигем. Биир дойдулаахтар бар. Хунтаарга буолар спортивный оонньууга, төрдүс спортивный оонньууга таһаарбытым. Бу Хунтаар спортсменнарын туһунан Валерий Фомич Уаров диэн табаарыһым, аҕа табаарыһым кини материалларын хомуйан. Бу Вячеслав Степанов диэн эһиги коллегаҕыт бу футболкатын эһиги компания бэлэхтээбитин үөрэ көтө кэтэ сылдьабын. Бу Вячеслав Степанов туһунан кинигэ. Уонна то хас биирдии улахан тэрээһиннэргэ маннык фотоальбом таһаарабыт. Мин коллегаларым фотографтар үлэлэһэллэр элбэхтик кинилэр бэйэлэрин хаарскаларын биэрэннэр уонна биһиги семейнай тандем кэргэмминаан Надежда кини учуутал нууччатын учуутал оҕуна ман бу иллэҥ кэмигэр эмиэ миигин кытта хаарскаҕа түһэрсэр. Ол хаарскаларбыт барыта киирэннэр манна бу Амма оонньуутун хаамый улахан альбомум 600 страницалаах. Оны мин учуутал киһи буоларым быһыытынан хаһан баҕарар бу кинигэлэр, фотоальбомнар иитэр хуолталаах буолалларыгар кыһанабын. Ол курдук холобур бу улуус туһунан кыттыбыт оонньууга кыттыбыт улуус туһунан информация баар. Географическая справка. Бу төһө киһи спордунан дьарыктанара хас спортивнай сооружениялаахтара, хас судья баара уонна бу чемпионнара бары маннык ааттара хуоллара ханнык көрүҥҥэ бастаабыттара киирэн туран оҥоробут. Сөп, Владислав Петрович махтанабын, сиһилии кэпсээниҥ иһин. Тон күндү көрөөччүлэр, биһиги билигин бу Владислав Петрович Коротов коллекциятын быыстапкатын көрдүбүт. Манна Тойон Мүрү ытык сиригэр туонатыгар кэлбит ыалдьыттар, спортсменнар бэйэҕит кэлэҥҥит илэ хараххытынан көрүөххүтүн сөп. Үтүө сырнын өссө төгүл күндү көрөөччүлэр, биһиги биэрибитин салгыы табыт. Билигин Майаҕатта Бэрт Хара стадиоҥҥа кэлэн турабыт. Күн сарсын бу манна на старт, внимание, цирк диэн сүрдээх улахан тэрээһин буолаары турар. Бу туһунан бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиэхэ кыттыыны ылаллар Саха циркатын сүрүн режиссера Мария Харлампьева Попова үтүө сырдынан. Үтүө сардана. Уонна Саха Республикатын култууратын туйгуна, Саха сирин акробаттар бөлөҕүн салайааччыта, цирк артыыһа Александр Посельский үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьаһасын номнуо буолар хас чаастан бу биһиги турар стадиоммутугар үрдээх интэриэһинэй тэрээһин диэххэ дии. Кимнээх кыттыыны ылалларый уонна хас чаастан буоларый? Биһиэхэ буллаҕына сассын киэһэ 9 чаастан Бу сабыс-саҥа стадиоҥҥа цирковой представление буолар. Ол онно артыыстарбыт бары кыттыыны ылыахтара. Отто уопсайынан биһиги улахан нүөмэрдэри көрдөрө сатыахпыт. Хомойуох иһин, отто салгыҥҥа гимнастар иин көстүбэттэр. Манна кран олох ыраах эрэ туруон сөп. Чугас буолан көстүбэт, ол иһин кинилэртэн отказались. Чоҕоно былаана цирк артыыһа барыта диэн били туох даҕаны уратыта суох аренаҕа уонна бу стадиоҥҥа көрөрбүттэн буллаа дии. А то ол бэкэлээтэр гимнастар суохтар буллаа үөһэттэн көтөр. Сөп, ото бэҕэһээ то уопсайынан бу биһиги арыллыыны көрбүппүт онно гимнастар бааллар да кыраан үөһэттэн эмиэ үрдээх сүүтүк бартын көрдөрбүттэрэ. Онон акробаттар эмиэ хассын баар буолуохтара диэн эттин. Онон дьэ баһалста акробатика уопсайынан хайдаҕый киһи биир мэлдьи холобур чөлгө сылдьыахтаах аһыыр аһын контроллуохтаах эм хайдаҕый итинэ. Онтон акробатика бастан гимнастическай тох буоллаҕа дии, көрүҥ буоллаҕа дии. Ол иһин акробатика диэн биир спорт биир туохтан циркаҕа кэлбит биир ыарахан зрелищнэй көрүҥ буолар. Ол иһин биһи артыыстарбыт саха циркын артыыстара акробатиканы, эквилибристиканы күүскэ үчүгэйдик түргэнник ылыналлар диэх баарын. Ол иһин элбэх үчүгэй зрелищный трюктар, номердар бааллар. Хассын кыттыахтара. Онон открытиеҕа элбэх бары телевизорга көрбүкүт боло элбэх акробат кытынна, артыыс цирк артыыһа кытынна. Та кинилэр эппитин курдук спортсмен курдук буоллахтара дии, ол иһин барытын бээлэрин көрүнээн, хайаан үчүгдүк этэҥҥэ ааста диэх баарым. Ата Саха сирин бөлөҕө баар дии бу акробаттарга. Итиннэ хас киһи уопсайынан баарый акробат? Ата били бастакы выпустан биһиги хэттэ уол баарбыт. Онно теккис выпустан эмиэ уонтан 12 уол баар. Онно үһүс выпуск кэнники бүтэрбиттэр эмиэ уонтан таха уол баар. Ол иһин элбэх акробаттаахпыт. Отон холбура билбэт көрөсөбүтүгэр баарыхар акробат диэн тугуй кини үөһэ ыстанар, хайыыр? Ата циркаҕа арааһынай акробат диэн бар. Акробат, сиргэ ыстанар акробат, воздушный акробат, туохтан эрэ хашелтан дуу, туохтан эрэ мачтаттан дуу ыстанар акробат диэн элбэх элбэх бар. Ону барытын биһэр тыстарбыт оҥороллор. Эн тус бэйэн ханна бар гинен олортон? Мин онно манна бартыгар баабын. Мин биирдэ көрбүтүм хэп холобура циркаҕа маннык улахан баайа хачыал бар, онно били үөһэ станаат хайыгын, онно биир даҕаны холобур били киһини тутар сэрэх холобура страховка да, оннук иэн суох дьиэтэ хайдаҕа иннэ олох били этэргэ холтуралаабакка 100% хайыахха наада булла. Иннэ элбэх дьарык хайдаҕый бу холобур бэлэмнэнии үлэтэ? Ата инник ыарахан үрдүк көтөр трюктарга элбэх дьарык биллэн туран наада. Уонна туох диэхэ биһиэнэ туох буола коллективнай. Коллективнай буолан туран иһин доверие эрэл бэйэбит бэйэбитигэр коллегаларбытыгар тэҥҥэ тэҥҥэ сылдьыһарбыт инди көмөлөһөр. Онтон бу стадиоҥҥа буолар сарсын аһаҕас халлаан манна тон холобур күн-дьыл туруга эмиэ мэһэйдиэн сөп дуо эбэтэр хайдаҕа итиннэ? Оттон мэһэйдиэн сөп аха. Холобура үс сыл анараа өттүгэр Аммаҕа көрдөрүп, эмиэ стадиоҥҥа көрдөрбүппүт сөп. Онно кыратык иннитигэр ардаан баран хата тохтообута. Биһи дьолбутугар диэбит курдук. Ол иһин син бир то продолжение көрдөрбүппүт представлениебытын. Ата асын холобур кыратык мэһэй бар булаан иһин бир көрдөрөр булакыты былаан наабыт курдук батта. Былааннаабыт курдук көрдөрөбүт. Александр, оттон акробаттарга мэһэниэхпэр холобура күүстээх тыал, ардах, күн-дьыл туруга төһө дьайарый? Тон хим биир сабыылаах сиргэ үлэлээн баран таһырдьа таҕыстаххына киһи мэйитэ хим биир эргиэр буоллаа дии. Ол иһинтэн бу күннэргэ биһи ирбэ бэһис июньтэн манна баарбыт, ирбисилээтибит, стадиону апкапкалатыы диэххэ наада, ол иһин үчүгэйдик үлэлэхпит диэн эрэллээхпит. Бары 100%, да. Та биллэн турар биһиги олус диэн күүтэбит. Онно то холобур бу акробаттартан, клоуннартан ураты өссө кыыллар баар диэн истибитим. Ханнык туох кыыллар баалларый? То хомойуох иһин улахан кыыллар иһин биир кэлбэтилэр. Джигиттарбыт, аттара иҥин суох буолар. Джигиттар именно ити барьердаах ити аренаҕа эрэ үлэлииллэр буоллаҕа дии. Онно канатоходистарбыт суохтар, ити воздушный гимнастар суохтар диэбитим ол оннук. Уонна ото биһиэхэ ыттар баар буолуохтара. Өйдөөх ыттар диин. Ыттар эмиэ сүрдээх интэриэһинэй трюктары, хамсаныылары барытын көрдөрүөхтэр. Онтон цирка уопсайынан бэйэтэ уот күөс туруута холобура режиссер быһыытынан биллэн турар манна аһаҕас халааҥҥыны буолбатах буоллаҕа дии. Тыа суус ыгын барыта эппиэттиир да. Ото көмөлөһүөхтээхтэр биһиэхэ свет и звук ол өттүгэр. Сөп. Уонна Александр, холобур, эн курдук маннык акробатиканан иин дьарыктаныан баҕарар эдэр ыччат көрөр буллаҕына киниэхэ туох диэн сүбэлиэн этэй? Онтон киһи баҕарар буоллаҕына иһин биир суолун ситиһиэхтээх, ситиһэр. Ол иһин бэйэн эккин хааҥҥын сайыннараҥҥын бэйэн сылын ситиэхтээххин диэн этиэх барым. Сөп. Уонна махтал бүгүн кэлэн биэриигэ кыттыыны ылбыккытыгар сарсыҥҥы тирээҥҥи тэһиэхэ үрдүк таһымҥа аастын санаа хоту барыта. Онто күн-дьыл эмиэ үрдээчүйдүк туран биэрдин диэн биһиги баҕарабыт сэмэйдик. Онтон күндү көрөөччүлэрбит сарсын эһиги Майаҕатта Бэрт Хара стадиоҥҥа кэлиҥ, көрүҥ. Бу улахан тэрээһини көтүтүмэҥ диэн эһиэхэ ыҥырабыт. Билиэттэр кииригэ эмиэ атыыланыахтара диэн этэллэр. Саха олоҕун торунан, Төр саха дьылҕатын көлкөлөн, Кэмкэрди хаамытын илкэлэн, Кэнчэри ыччаккын кэскиллэн. Үс саха өрүтэр көлөй, Үгэни түстэтин мындырай, Өбүгэ тойоммут өллөгөй, Үйэ саас эйиэхэ өрөгөй, Тойон лөгөй. Тус санаң толкуйун тобулан, Туһаннаах тускуну топпутун, Норуотуҥ дьылҕатын туһугар, Доҕордуу илигин умнутун. Үс саха өрүтэр көнөй, Үгэни түстэтин мындырай, Өбүгэ тойоммут өллөгөй, Үйэ саас эйиэхэ өрөгөй, Тойон лөгөй. Эн баҕа санаҕын батыһан, Эйэлээх олоҕу талабын, Анасыз омуктун алтыһан, Аан дойду артыгын аһабын. Үс саха өрүтэр көлөй, Үгэни түстэтин мындырай, Өбүгэ тойоммут өллөгөй, Үйэ саас эйиэхэ өрөгөй, Үс көрөөчүлэр биһиги бүгүҥҥү биэриибитин Бороҕон килбэйэр кииниттэн Майаҕатта Бэрт Хара аатын сүгэр стадионтан быһа эпиргэ холбонон таҕыстыбыт. Оттон биллэн турар манна элбэх киһи тоҕуоруһа мустар онуоха волонтердар күннэри-түннэри ыраастыыллар, хомуйаллар. Уонна да биллэн турар спортсменнарбыт эмиэ күнүстэрин түннэрин аахсыбакка манна дьарык бөҕө буолаллар. Оннук киһи көрөн бэйэтэ дьарыктаныан баҕарар. Күндү доҕоттор, эдэр ыччат баалса спордунан дьарыктанын Бороҕоннорго үрдээ үчүгэй аныгы олоххо ирдэбилгэ эппиэттиир стадион баар буолтан биир бэйэм олус үөрдүм. Инникитин даҕаны бу туһалыа турдаҕа. Махтал биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар. Үүммүт күн элбэх ситиһиилэри аҕаллын. Көрсүөххэ диэри.